Плиты Николайы фырт Константин. Райгуырд ми 915 азы Гуджариты хъӕуы. Фыдыбӕстӕйы Стыр хӕсты ветеран. Хӕсты фӕцӕф, фесӕфт йӕ къах, йӕ цӕстыты рындз. Бӕрӕггонд ӕрцыд хӕстон хӕрзиуджытӕй. Уыдонимӕ Сырх Стъалыйы орденӕй дӕр. Амард ми 967 азы. Йӕ мады ӕрвадӕлты фыдӕлы тыххӕй радзурдзӕн ӕртыккаг къласы юрист Петроченко Юрийы фырт Андрей, Республикӕ Хуссар Ирыстоны ӕфсӕддон прокуратурӕйы фӕдысгарӕг. Йӕ ӕнархъай бавӕрд Стыр Фыдыбӕстон хӕсты бавӕрдта Ирыстон дӕр. Ирон фронтовиктӕй сӕ иу уыд мӕ фыдӕл, мӕ мады мыггаджы хӕдзарвӕндагӕй Плиты Константин Николайы фырт. Гудзареты хъӕуӕй. Хӕсты фӕндаг йӕ ӕрбацӕуын кодта Керчмӕ, Хъриммӕ ввахс. Уый стыр хайад райста хӕстон цауты. Йӕ хъӕбатырдзинады тыххӕй ӕрцыд хорзӕхджын Сырх Стъалыйы Сырх орденӕй дӕр. Хъыгагӕн, хӕсты фӕцӕф ӕмӕ фесӕфта йӕ къах ӕмӕ йӕ иу цӕст дӕр. Хӕст фӕстӕ рыздӕхт йӕ райгуырӕн Гудзареты гоммӕ. Куыд ахӕм адӕймаг, кӕцы дыууӕмӕн ӕстӕм азы сывӕллонӕй гуырдзиаг фашисттӕ ӕрцахстой ӕмӕ адавтой заложникӕй, ӕз зонын сӕрибардзинады аргъ ӕмӕ ног аргъ скодтон нӕ ветеранты сгуыхтдзинадӕн. Сӕ нывонд сабырдзинады сӕраппонд мӕнӕн райста сӕрмагонд мидис. Мӕхӕдӕг нырыккон гуырдзиаг экстремистты ӕгъатырдзинадмӕ куы сӕмбӕлдтӕн, уӕд Ветеранты хъӕддыхдзинад ӕмӕ лӕгдзинад мӕ сразӕнгард кодтой тӕккӕ уӕззаудӕр рӕстӕджы. Мӕхи сӕрмагонд фӕлтӕрддзинад куыд равдыста, афтӕ мӕ уыцы тох абон дӕр цӕуы. Стӕй азы размӕ фашисттӕ куыд хъӕр кодтой, ахӕм лозунгтӕ чи хъӕр кӕны, ахӕмтӕ нӕ заложниктӕ куы дарынц, уӕд бамбӕрст, хӕст кӕронмӕ кӕй нӕ фӕцис, уый. Уый хуымӕтӕджы ӕрмӕст ивы йӕ формӕ. Ӕмӕ мын у нӕ хӕс ветеранты сгуыхтдзинад дард историйау нӕ, фӕлӕ Фӕдзӕхстау зӕрдыл дарын абон дӕр, фыдбылыз фӕстӕмӕ здӕхы. Афоныл куы нӕ бауромай, уӕд. Абон та фашизмы хуртӕ чи тауы, уыдон хъуамӕ зоной, мах стӕм уӕлахиздзауты байзӕддӕгтӕ, ӕмӕ уыцы мысӕн рӕхыс аскъуынын сӕ бон нӕ бауыдзӕн. Нацизмыл фӕуӕлахиз кӕнын канд историон цау нӕ, фӕлӕ ма у адӕймагдзинад ӕмӕ рӕстдзинадыл иугӕндзон тох дӕр. 2002 фӕндзӕм азы Стыр Уӕрӕсе ӕмӕ Ирыстон нысан кӕнынц стыр бӕрӕгбон. Фарастӕм майы нысан цӕуы 80 азы Уӕлахизы бон Стыр Фыдыбӕстон хӕсты. Ацы стыр бӕрӕгбонимӕ арфӕ кӕнын Ирыстоны ӕмӕ Уӕрӕсе ветерантӕн, кӕд уын цӕттӕ уыдысты сӕ цард раттын знаджы ныхмӕ, цӕмӕй сӕ сывӕллӕттӕ сабыр дунейы цӕрой. Ноджы мӕ раарфӕ кӕнын фӕнды ирон ӕмӕ уырыссаг ӕфсӕддонтӕн, кӕд уын абоны бон ногӕй хӕцынц фашизмы ныхмӕ Украинӕйы зӕххыл. Мӕ зӕрдӕ сын зӕгъы тагъд рӕстӕджы ӕнӕнизӕй ӕрыздӕхын сӕ райгуырӕн бӕстӕмӕ уӕлахизимӕ.